Mulla on tunne, että minun hoidatusta ei ole vaihtu piisavalta tisiseltä. Tyvät arvistamme takajärkitä jo. Päästä, mistä päästä annat. Head inimesed, mulle on palutud edastada alljärgnev sõnum. Kui te ei tee nii, nagu ma ütlen, siis ei lasta mind enam kunagi tagasi suurtele lavadele, ega aga väikestele. 23. aprill on tegelikult väga tähtis päev, aga seda ei osata hinnata. 23. aprillil algas Jüriöö ülestõus. Jõustus Eesti talurahva seadus, kogunes asutav kogu, asutati Kivisilla fond ja Paide vallitorn avati külastajatele. Sellel päeval on sündinud Shakespeare, Georg Lurich, Urma Solt, Paava Lipponen, Roy Orbison ja Lemo. Sellel aastal on 23. aprill teisipäeval. Arvestades 23. aprilli ajaloolist tähtsust on häbiväärne, et kuni tänase päevani ei ole see oluline kuupäev kalendris märgitud riikliku pühana. See on tõeline blamaaž. Kuna viimasel ajal on meie ümber järjest rohkem inimesi, kes vinguvad, irisevad, ädaldavad, kurdavad, kaeglevad ning levitavad tigedust, siis saagu 23. aprillist edaspidi rahvusvaheline kurtmise päev. Ädaldamine on egoistlik ja tüllastav. Ühest päevast aastas piisab. Sellega seoses toimub 23. aprilli õhtul kell 9 klubist Tapper sanktsioneerimata meeleavaldus Hädaorg 2013 ehk Egotrip Lemo 23. Esinevad Lemoga seotud rühmitused Sorg ja PDÖ. Meeleavaldusel osalemine on tasuta. Kui on soovi tuua kingitusi, siis võetakse vastu ainult väga praktilise, väga kalleid kingitusi või äärmisel juhul raha, palju raha. 23. aprill punaseks pühaks. Kurdame koos ja korraga. Tänan tähelepanu eest ja levitage sõnumit, et mina pääseks tagasi lavale. Minu karjäär on teie kätes. Tulge kohale. Kas sa lõikad mu nüüd pealtsast ära?